Tengok! Hari ini Om asam lambung naik. Makanya Om datangkan dokter dari KPJ Putri Johor, Dr. Chen Wei Kai. Terima kasih, Pak. Betul Betul. tak namanya? Betul. Dr. Chen ini betul tak betul? Jangan-jangan dokter tak tahu Mandarin. Boleh. Wai pun boleh. Wai boleh, Wai boleh. Betul ya, betul. Nah, dokter, ini dokter spesialis di KPJ Putri Johor, itu gastro dan hepatologi. Betul. Betul, Dok ya? Ya. Wah. Nah, ini Om baru belajar ngomong sama dokter tadi. Kita semua belajar sama-sama. Dok, ini saya mau tanya sedikit, Dok. Bisa. Nah, ini penyakit umum di Indonesia. Betul. Asam lambung. Memang. Makanya kalau dia jual obat asam lambung paling laku di Indonesia. Sangat laku. Di Malaysia pun laku. Wow, di Malaysia pun juga ya? laku. Betul. Oke. Jadi ini banyak yang mengeluh kan, ngapa ada asam lambung. Nah, kita langsung, kita tuh the point ya. Kita tuh the point aja biar Betul. netizen tuh tak lama menunggu. Kenapa orang tuh bisa kena asam lambung? Asam lambung tu memang banyak sebab. Ada kerana masalah struktur dalam saluran makan. Mungkin saluran makan dia longgar, senang asam lambung naik. Atau kadang-kadang mungkin masalah perut. Ada kuman, ada luka. Atau banyak pesakit sekarang, perut usus sensitif, dia ada perasaan tak selesa, kembung-kembung. Jadi bukan keturunan. Itu Tidak tak, semestinya tak ada keturunan. faktor keturunan. Biasanya bukan faktor utama. Bukan faktor okey. utama. Tapi kadang-kadang kita kena tengok masalah dalaman, sama ada kuman gastrik. Ada yang perut yang pesakit sensitif dengan mungkin makanan pedas-pedas, minuman berkafein, kopi, teh, minuman gas, arak, alkohol. Atau kadang-kadang kita dah periksa tak ada masalah yang kita dapati, mungkin perut usus sangat-sangat sensitif dan mungkin kita perlu rawat dengan ubat istimewa. Ini mungkin maksudnya makanan tadi itu berlebihan ya? Kadang-kadang makan terlalu banyak boleh jadi masalah. Kadang-kadang makan lewat masa, tak ikut masa teratur. Bila lapar makan banyak sangat, tak makan perut kosong sangat, itu pun boleh kacau. Berarti kalau orang sering begadang overnight, itu Betul. bisa kena. Ramai Itu- pesakit yang mungkin kerja shift. Yes. Waktu makan tidak teratur. Lepas shift, yang penting penat, nak rehat, tidur. Makan banyak, tidur. Itu yang kacau, perut tak selesa. Okey. Boleh. Jadi dokter, batas jam makan malam tu jam berapa? Normal. Kalau boleh kita syorkan pesakit makan awal sikit. Mungkin dalam lingkungan 6 hingga 8 petang. Lepas tu biar mungkin 3 jam supaya perlahan-perlahan makanan boleh hadam dalam perut. Baru baring tidur. Okey. Kita akan syorkan gaya hidup yang sihat macam itu. Berarti kalau dia macam dah makan jam 10 malam, Lewat habis tu terus langsung baring tidur. Ah. Itu bukan sesuatu yang bagus untuk penghadaman. Mungkin secara kesihatan itu nanti boleh mendatangkan masalah obesiti kerana kan nak makan obesity. tidur Okey. saja. Iya. Tapi asam lambung bisa Kadang-kadang gara-gara ini. pesakit yang ada masalah struktur di mana saluran makan dia longgar, dia tak boleh ada pintu esophagus yang Okey. longgar. Okey. Bila dah kenyang makan, baring kan macam air dia akan limpah. So macam itu. Tapi kalau soal makanan juga, karena orang Indonesia suka makan pedas. Malaysia pun suka makan Suka pedas. makan pedas. Itulah yang memicu Betul. ya. Tapi bukan semua orang yang makan pedas ada sakit. Tapi ada setengah-setengah pesakit yang dia makan pedas tak selesa, mungkin mereka kena jaga-jaga. Mungkin tak boleh power sangat pedas. Nah, soal makanan, Dok. Ada orang yang cakap mie instan bisa buat asam lambung atau semua mie. Okey. Doktor, So cuba. ini memang pesakit kerap tanya, apa makanan yang saya boleh makan, tak boleh makan. Okey. So biasanya kita akan cuba tanyakan pesakit, lepas makan makanan apa mereka tak selesa. Setiap orang lain. Oh iya, betul. Saya makan mie instan tak ada masalah. Tapi mungkin kamu makan mie instan tambah pedas tak selesa. Iya. So ada memang pesakit yang sensitif dengan kandungan gandum di mie. Atau mungkin terlalu pedas, terlalu minyak. So apa yang kita cadangkan memang
kalau boleh jangan sentiasa makan makanan cepat macam mie, fast food, Instan ya. instan, Coffee mungkin mix. coffee mix. Kena juga itu. Betul. Wah. So kita akan showkan makanan yang segar, makanan yang fresh fruit. Ada cukup sayur, ada makanan fiber buah-buahan, ada protein dengan sedikit karbohidrat. Kalau Okey. boleh jangan sentiasa makan mie instan terlalu banyak ya. manis, karbohidrat. Itu memang tak sihat secara langsung. Karena kalau sini dia mie instan itu udah jadi main food. Main food Main dia, course. business dia besar. Okey, tetapi memang kalau boleh elakkan, mungkin kita akan showkan gaya makan yang sihat. Okey. Gaya makan yang sihat. Berarti kalau kita cakap cafe mix tadi, cafe mix aja apa semua kopi memang dia bisa memicu asam lambung. Okey. So, memang bukan semua orang minum kopi akan ada kacau asam lambung. Tetapi kandungan kafein dalam kopi Okey. boleh menyebabkan saluran makan otot dia longgar sekejap. Jadi pesakit yang memang ada masalah longgar atau mungkin sensitif kepada kafein, kandungan kafein dalam minuman, kopi ke teh, kalau mereka minum terlalu banyak, mungkin dia akan terasa. Tapi bukan semua orang, kamu minum kopi, saya minum kopi, tak semestinya ada masalah kan? Kita boleh minum 3-4 cawan tak ada masalah. Tapi ada orang yang minum sedikit, separuh cawan sudah tak sihat. Ya, dia perih katanya. So kena tengoklah setiap pesakit lain. Tapi ada yang cakap memang kalau minum kopi, Betul? yang pahit aja. Tambah cukup gula dia tak pahit, tapi tak semestinya bukan gula, bukan bukan pahit. ya, kafein dia. Itu kafein biasanya kita akan showkan kafein dia. Atau bisa jenis kopi, Dok. Dia ada Setengah-setengah kopi kopi kandungan kafein dia lain. Itu sebab dia. Maksud aku itu ada kopi dia yang asam kan? Ada yang tidak, tak Betul, terasa tapi dia asamnya. setiap orang lain. Saya tak akan cakap tak bisa tak ini bisa ya. macam generalisekan semua. Tak. Okey. Tidak semua. Case by case. Case by case, betul. Setiap pesakit lain, setiap pesakit istimewa. Okey. Nah, jadi karena case by case itulah makanya butuh dokter. Itulah itu yang kita Jangan butuh. kau generalize semua. Tak boleh generalize semua. Iya, okey. Jadi harus tahu dulu. Tapi kata dokter betul tuh. Dia selepas makan apa dia tak nyaman ya. Tak nyaman, kena itu tahu. baru bisa tahu. Betul. Okey. Kayak tadi aku pagi makan mie kan. Okey mulai. Betul. Padahal tadi makan kan dah lama lewat. Ini masih ada gitu. Betul lah. Nah, ini kayaknya kena ini. Tapi dia tak rasa perih. apa-apa. Perih, betul. Dia tak perih, Dok. Dia Betul. cuma gitu loh. Ada angin terus. Okey. So memang ramai pesakit yang datang ada masalah angin, keluar angin. Tapi kita pun kena tengok setengah-setengah makanan masa hadam mungkin dia akan keluarkan angin sikit atau setengah-setengah kita tengok gaya pemakanan. Okey. Semua orang kita minum, makan, kita pun telan angin dalam. So setengah-setengah orang mungkin kamu lapar sangat makan cepat. Iya. Angin pun banyak masuk. Itu gitu. sebab kita kadang-kadang syorkan perlahan-perlahan makan. Tak mau gelojo-gelojo makan, minum macam cepat-cepat makan. Doktor nanti bentar lagi datang. Kita dah biasa, kita profesional. Tapi kalau mungkin pelan-pelan perlahankan makanan dan kamu tengok apa pemakanan yang kamu makan mungkin perut kacau, kamu cuba cari itu punca. Setengah-setengah orang makan mungkin gandum, roti ke benda lain, dia kacau. Jadi mungkin kita kurangkan isolatekan masalah tu, makanan yang sensitif mungkin dan kita cuba elakkan. Nah, kalau dah macam gini, Dok, aku termakan mie misalnya tadi pagi pas mau ketemu orang kan. Ini mulai gini terus kan. Betul. Apa yang aku lakukan biar dia mereda? Kan aku tak sempat nih cari dokter. Cari dokter belum. Ini So memang kadang-kadang pergi tempat apotek ada ubatan yang boleh mungkin buangkan sikit angin, kurangkan ubat kembung dalam perut. Kadang-kadang masalah itu pun kita periksa ada masalah kuman dalam perut, masalah mah dalam perut, gastrik kita panggil. So itu kalau pesakit rasa saya tak selesa kerana sentiasa macam itu ke perut kurang enak, itulah masa untuk ketemu doktor. Jadi kita nak ke apotek apotek untuk kalau ada sikit-sikit tak selesa boleh minta sikit tapi ubat dia untuk bukan heartburn. Dia cuma bukan heartburn. gitu. Kadang-kadang ada ubat yang boleh tolong
hadam lebih baik, buang sikit angin. Obat mah misalnya. Macam itu betul. Tapi kalau masalah berulang, kita akan showkan buat pemeriksaan. Kalau minum air aja, Dok. Karena dia nak cepat nih, tak sempat dia tak sempat ke dah apotek. syuting. Ya, minum air aja mereda tak? Tak semestinya. Tak semestinya tak juga ya. Okey. Terpulang. Kadang-kadang minum mungkin sikit air suar rasa dah lega sikit, boleh. Tapi saya rasa itu bukan biasanya rawatan. Dia rawatan. Paling betul tu ke apotek. Kalau terus-menerus ke dokter Ke ya. doktor betul. Okey. Nah, Dok, kan ada lagi nih. Dia sakit itu dengar-dengar dulu tuh macam ada orang cakap tuh GERD. Jadi ada asam lambung, ada GERD. Itu sama atau beda, Dok? Okey. So memang asam lambung dengan GERD kita rasa ini memang penyakit yang sama. Di mana ada kandungan asid, cecair asid daripada perut, dia lambung atas salur makan. Jadi mereka pesakit akan rasa mungkin setengah-setengah pesakit ada rasa angin keluar atau masalah perasaan masam-masam di bahagian tekak atau kadang-kadang rasa panas tak selesa tempat dada. Akan ada simptom macam itu. Dan ini biasanya kita perlu rawatan dengan ubat untuk kurangkan asid dalam perut. Okey. Tapi GERD ini katanya bisa buat orang ini ya. So ada pesakit yang dapat GERD yang teruk, mereka akan rasa dada tak selesa, mungkin boleh disalah faham dengan masalah serangan jantung kerana bahagian sama. Betul. Tapi kena jaga-jaga. Kalau tak pernah ada masalah GERD, tiba-tiba sakit dada, kena pastikan ini bukan masalah jantung. Terutama warga yang tua sikit lah. Tetapi kalau mungkin orang muda-muda, biasanya ini bukan sakit jantung, kebanyakan masa ialah masalah asam lambung, GERD. So boleh jumpa doktor kalau rasa ini kali pertama terjadi, sangat tak selesa, atau kadang-kadang kalau tidak tak selesa sangat, boleh jumpa kat apotek. Pegawai farmasi apotek dia boleh beri sikit ubat rawatan sementara, tapi kalau berulangan kita akan showkan periksa. Okey. Wah, ini memang GERD ini ngeri ya. Karena ada beberapa kasus sampai ini, Dok, meninggal gitu. Kalau itu GERD sendiri dia tak akan menyebabkan maut. Tapi ini masalah lain. Seperti masalah jantung. Berarti bukan GERD. Dia yang ada meninggal. Ada ini ya. Kita rasa ada indikasi penyakit lain. Penyakit lain. Dia boleh macam overlap, simptom dia overlap. Okey. Udah faham ya. Iya. Berarti dia kadang ada heartburn, itu udah mulai kayaknya itu udah boleh cari dokter lah macam gitu ya. Karena tak nyaman kan. Tak nyaman kerana ada sampai tenggorokan. Betul. Kerana kalau ada masalah asam lambung atau GERD yang kronik, ada risiko asid dia luka salur makan. Dan kalau lama kelamaan itu asid dia kacau, dia boleh rosakkan tisu, risiko kecil boleh jadi kanker. Kecil. Risiko kecil. Bisa ke situ ya. Kata itu biasanya kalau masalah asam lambung yang berterusan, kronik dan lama. Memang lama. Betul. Okey. Nah, dengar kan? Itu bisa jadi kanker, banyak nggak nyangka ya. Waduh. Nah, Dok, kalau ini sih apa ya? Pertanyaan inilah kayak macam GERD, asam lambung. Dia misalnya udah GERD nih. Dia kalau udah GERD nih, dia nak harus cari dokter atau dia cukup makan obat dari apotek misalnya. Okey. So memang tidak perlu setiap kali kamu kena GERD pergi jumpa doktor. Okey. Mungkin kalau kita pun kena tengok ada warning sign, kita panggil macam ada yang benda yang tidak normal seperti sakit yang berterusan. Mungkin keadaan sangat sakit. Mungkin ada simptom-simptom sudah kurus. Mungkin proses pemakanan pengenalan tidak lancar. Atau mungkin ada macam najis yang warna gelap. Mungkin petanda-petanda pendarahan. Itu kita panggil macam warning sign yang kita seharusnya awal jumpa doktor supaya perlu pemeriksaan yang sewajarnya dan kita boleh rawat sewajarnya.
Tapi kalau setakat sikit kembung, tak selesa sekali dua kali, mungkin sudah ada buffet banyak besar, sikit-sikit itu reflux atau asam lambung, itu mungkin tak ada masalah besar. Tapi kalau berterusan, ada sign-sign warning sign macam itu, dan bagus untuk jumpa doktor awal supaya kita boleh buat pemeriksaan yang sewajarnya, supaya kita boleh pastikan bukan masalah besar. Bisa disembuhkan tak, Dok? Atau cuma meringankan aja? Okay. So memang ramai pesakit yang kita dah periksa, kalau hanya kita dapati adalah masalah asam lambung, kita biasanya rawat dengan ubat mah, ubat gastrik yang bagus, kebiasaan boleh sembuh. Tetapi ada pesakit yang katakan dia punya saluran makan dia longgar, kalau makan ubat dia sembuh terbaik, tapi kalau makan ubat masih tidak sembuh, mungkin ada segelintir pesakit yang kita kena syorkan pembedahan untuk kasih ketatkan dia punya tempat saluran makan yang longgar. Bukan banyak patient, bukan banyak patient, tapi ada segelintir kecil, betul. Okey. Ini mau tanya mitos atau fakta nih, Dok. Ya. Kata orang stres dia bisa menyebabkan naik asam lambung. Sekarang saya pun asam lambung sekarang. Saya stres sekarang. Okey. Memang dari segi masalah saluran perut usus, stres atau mungkin kita panggil macam psikologi pun ada satu peranan kecil dia di dalam kan? simptom-simptom dia. Okey, kita ada ramai pesakit, walaupun masa kita teropong buat pemeriksaan, dia punya keadaan asam lambung tidak teruk, tapi dia punya simptom sangat teruk. Maknanya dia punya masalah asid radang tu tidak teruk sangat, tapi dia simptom sangat teruk. Dan kita kadang-kadang pesakit ni kalau makan ubat asam lambung sahaja, kurangkan asid, dia tak cukup untuk meredakan dia punya simptom, kita terpaksa rawat ubat istimewa untuk kurangkan dia punya keadaan sensitif dan stres. Okey, terjawab ya. Terjawab. Nah, terus ada pertanyaan umum lagi lah. Kayak macam dokter tu kan gastro dan hepatologi. Betul. Bedanya apa? Okey. So kalau kita tengok bahagian gastroenterologi, dia ada kaitan dengan saluran pemakanan. Okey, daripada proses telan salur makan masuk perut, perut sambung usus kecil, dan usus kecil sambung usus besar, itu proses itu dia punya jalan permakanan. Itu memang kita punya pakaran gastroenterologi. Bahagian hepatologi dia khas kaitan dengan masalah hati. Hepatologi hati dengan saluran hempedu. Hepatologi. Berarti dia kalau gastro itu lebih ke saluran pencernaan. Pencernaan, betul. Kalau di Indonesia ya. Pencernaan, betul. Okey, hati dan empedu kalau hepatologi. Betul. Berarti kalau orang macam kena GERD tadi, Dok, betul. dia asam lambung parah. Dia nak kena cari dokter tu berarti gastro ya. Gastro. Betul. Kalau hati dan empedu tu dia masalah macam mana, Dok? Okey, so bahagian hati ada penyakit-penyakit hati seperti virus, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C. Ada masalah lemak dalam hati, fatty liver. Ada masalah hempedu, jangkitan atau pundi hempedu ada batu. Kadang-kadang masalah batu dari pundi hempedu sangkut saluran empedu. Dan selain daripada hempedu, dengan saluran hempedu ada organ pankreas yang semua sambung dengan dia punya saluran hempedu dengan pencernaan. So biasanya kepakaran hepatologi dengan gastroenterologi kita melibatkan semua saluran pencernaan, hati dengan pankreas. Soalnya kalau masalah hati biasa sama wanita, cewek. Tak. Cowok pun ada. Cowok pun ada ya. Cowok pun ada. Maksud aku tu sakit hati. Sakit hati. Cowok pun sakit hati. Sakit hati ada. Itu pun sensitif tu cowok. Betul. Iya. Nah, Dok, saran. Teman-teman kalau yang punya GERD atau asam lambung, dia patut apa aja? Misalnya dari dia makanan, pola hidup dia, apa yang doktor saranin? Okey, macam saya cakap, kalau boleh amalkan gaya hidup sihat, itu ialah sesuatu yang bagus untuk kita punya badan,
kita punya saluran pencernaan. Hmm. Kita biasa syorkan pesakit kalau boleh elakkan makanan fast food terlalu banyak. Okey. Makanan instan sekali-sekala boleh, tapi janganlah macam sentiasa setiap Ya. kali makan instant noodle. Itu memang untuk jangka masa panjang tak sihat. Okey. Okay, so kita akan syorkan pesakit amalkan makanan yang segar, cukup serat, buah-buahan, sayur-sayuran, Ya. kandungan protein yang sederhana. Janganlah makan satu ayam ke banyak terlalu protein. Dan kalau perlu karbohidrat yang sederhana atau kecil. Ya. Okay. Nombor 2, amalkan gaya hidup cukup rehat, cukup tidur. Okey. Minuman cecair air, kurang gula. Itu memang semua gaya hidup sihat. Dan exercise, senaman. Kena amalkan senam. berat badan yang sihat. Ini yang kurang ya. Itu yang kurang. Tak ada waktu biasa dok. Waktu kita kena cari. Kena cari. Kena cari waktu. Betul. Macam doktor ni. Wah, kelihatan awet muda. Ini ada sudah tu exercise ada exercise. Itu memang sesuatu untuk exercise. Dia bukan sekali untuk sihatkan badan, tapi untuk sihatkan minda. Tak payah stres hari-hari fikir ini nak buat apa-apa. Kita kena exercise. Mungkin jalan setiap hari setengah jam. Jalan saja, tak payah lari-lari, tak payah pergi gym. Jalan separuh hari, separuh jam. Bagus. Iya. Nah, dok, kalau orang nih, biar dia tahu ada asam lambung, dia biasa ada gejala-gejala. Orang kan tak tahu nih kan. Betul. Nah, gejalanya macam mana dok? Okey. Kalau gejala asam lambung kerap sekali, mungkin rasa perut tak selesa, ada rasa perasaan angin atau air masam tempat dada. Ada pesakit yang ada perasaan tekak, kurang selesa, ada masam. Dan ada pesakit, walaupun ada asam lambung sederhana teruk, mereka tidak rasa mana-mana simptom ni dan hanya kita tahu masa kita terupuk masuk kamera. Ada yang tak ada gejala gitu, tak ada simptom gitu. Gejala tak ada simptom. Itu yang kadang-kadang susah kita nak cakap. Paling ada lah macam dia sering gitu, tapi dia tak sadar mungkin ya. Mungkin tak sedar sangat, mungkin dia rasa biasa. Kerana memang setiap orang lepas makan kadang-kadang kalau kita telan terlalu cepat, ada sikit angin, kita kasih lepaskan angin, itu normal. Ramai orang akan kenyang normal. ada. Kenyang sangat. So ada yang dia ada macam buang angin dengan asam lambung, dia akan rasa tak selesa. Okey. Nah, ada lagi dok, kata orang kalau asam lambung itu tak tahu betul atau tidak ya. Jadi kalau asam lambung dia makan tak boleh terlalu kenyang. Betul. Tapi dia makan tak boleh terlalu sikit juga. Betul. Tapi dia makan terus. Sikit. Betul tak macam gitu? So kalau pesakit yang ada masalah asam lambung, biasanya kita akan syorkan mungkin makan satu porsi sampai 70% kenyang. Jangan makan sampai 100% kenyang, nanti terlalu kenyang. So kalau kita kata makan macam porsi sederhana sampai 70% kenyang. Lepas tu jangan terus kenyang, duduk baring. Duduk tinggi, jalan-jalan, buat aktiviti. Tak mau terus lepas makan malam, lewat, makan kenyang, baring tidur. Tak selesa untuk perut dan tak bagus untuk penyakit asam lambung. Memang kita syorkan makan porsi kecil. Tapi janganlah makan 10 kali. Doktor sarankan makan porsi kecil, makan 10 kali. Tak betul. Yang tak betul juga ya. Tak betul. Tak boleh berlebihan ya. Tak boleh berlebihan. Nah, kalau dok, misalnya orang nak exercise pagi. Betul. Sebaiknya dia setelah exercise baru makan atau sebelum exercise dia makan? Sebenarnya tak ada apa-apa macam rule mesti ikut. Mesti. Tak ada. Tidak. Okey, tapi setengah-setengah orang mungkin kalau dia buat exercise yang kira kuat sikit, dia takut dia pening, mungkin dia boleh makan sikit-sikit dulu, minum satu cawan teh ke atau Milo ke, boleh, tak ada masalah. Tapi biasanya kita tak syorkan makan kenyang-kenyang terus pergi buat aktiviti yang berat kerana takut. Satu, boleh ada masalah asam lambung, atau dua, bila kita makan kenyang, darah semua pergi untuk tolong pencernaan. Nanti kalau nak penat exercise, nanti penat tak selesa. Ya. Okey, berarti dah terjawab ya. Ini kita nak thank you sama doktor ni. Terima kasih. Udah di tengah, bukan di tengah kesibukan, tapi di tengah cuti datang sini. Karena hari libur kan ini dok ya. Betul. Dan pas hari ini pula Cik Gue Puah.
CSO. CSO. Iya, bulan hantu kata. Itulah hantu-hantu kita datang lah. Tak apa, kita rawat. Kita welcome. Kita welcome datang. semua, kita tak kisah. Mana tahu hantunya GERD kan. Wis. Oke, thank you dokter sudah Terima datang kasih. ke podcast ini. Terima kasih banyak Bye. kerana Haizat. Bye. Oke, ada